Candê şima weş bo, temaşekerdoyê erciyayê. Ma yewna yew bernameyê Vîr û Vateyê Çarpel Medya verba şima de yê. Meymanê no bernameyê mi hunermenda ma ya ercîyaye Nilüfer Akbal a. Ma no bername de Nilüfer Xan de hem sohbet bikerê û hem zî çend kilamanê aye goşdarî bikerê. Ti xêr ameya Nilüfer Xan. Wer ti xêr de be, Heq razî bo. Programê şima xêrlî bo, ser xêrê bo. Ez zaf selam û hurmetê xo temaşekerdoxê şima rê şawena, yanî ê ma yê kî tabî ma pêro jû me. Sipasdarê şima wa, zaf sipasdar a, zaf sipasdar. Ma zaf spas kenî. Temaşekerdoyê erciyayî, şima Nilüfer Xan zaf hol nas kenî la ancî zî sego edet o, ez wazena çend qalan vacî. Nilüfer Akbal Gimgim ra ya, yanî Varto, qezayê Muş. Uca de ortaokul heta lîse wendo, cuwa pê ameya Îstanbul. Îstanbul de yew mudet muzîk de perwerde dîyo. Cuwa pê serranê noway de amê Almanya, mi o wext Almanya de nas kerd, ma îta yewbîn nas kerd. O wext iz îta de muzîk ser o xo perwerde kerd. Hem perwerde bî muzîk ser û hem zî îta de muzîk ser o xebitîyay û album vet, karê album viraşt. Û cuwa pê xebatê xo yê muzîk romna. Nilüfer Xan, namê no bernameyê ma Raywanîya Nilüfer Akbal ya Muzîk a. No rid ra ancî zî ez wazena ti bi xwe na raywanê xo ser o çend qalan vacî, to sinî dest bi no karî kerde, bi çi proses ra, çi serwenan ra? Çi ame to ser? Çi ame to ser? Şima vaj, çi çiyan ra vîyerta, derbaz bîya? Kerem ke. Ya, zaf spas kena. Ez zî wazena derheqê to de dîrî çiyan vajî ra, aye ra dest pê bikerî. Ez to rê zaf sipasdar a, ti, ez to nas kena nîkena, ti zonê ma ser a zaf keda to esta, emegê to esto. Wexta ke ez ama Duisburg, ez amêne çê şima, şima o çax tu û Leyla radyo program viraştêne Zazakî. Belê. Ma vajim belkî Duisburg de çar ponc kes bî ya nîbî, ama şima onca qe moralê xo xirab nîkerdêne. Şîyêne radyo de programê Zazakî viraştêne, raştî yanî emegê şima, yanî keda şima na alî çend û hunerê ma de zaf o, ez xo Nilüfer olarak hanî şima rê zaf sipasdar a. Her heb, her bijî înşallah. Ez seke to behs kerd, ez hetan û 80 serrî Varto de bîya. Yanî ewro ti zana kongre ma bî, Mîyo Bîr Kongresi. Evet. Tayê hevalê mi mi ra pers kerd, vatê, ti se hanî kewta na raa muzîkî? Mi va ke ez aşiqê muzîk bîya. Yanî însan ke aşiq beno, hanî 24 saet fikrê to de o eşqê to esto, ti ê xeyal kena, ê fikir kena. Evet. Muzîkî mi rê henên bî yanî. 24 saet wext o şîyê hewn ra ke ze xeyalê mi de bî. Mi rê eşq bî, raştî zaf eşqê de mi pir berz bî yanî, ewk bî. Tabî aîle mi kî zantêne, yanî ma û pîyê mi, birayê mi saz cinitêne, birayê mi saz cinitêne, mi kilam vatêne. Yanî mi xo, yanî fikrê mi, hanî vanê, ez xo zan nizana, mi waşt ez bibî hunermend. Belê, belê, ama Îstanbul tabî. Belê. Cayê huner zana Îstanbul. Mi Gimgimicûn ra zaf eşnawito tu. O wext iz musabaqayanê lîse de, şewanê lîse de, ortaokul de vêcenê sehne. Mi no zaf eşnawito Gimgimican. Zaf, zaf, zaf. Ez uşka zaten meşhur bîbî yanî Varto de. Varto cayê qic bî yanî. Milet jûbîn nas kerdêne, ha. Bira xo ra vacî. Ez ama Îstanbul, tabî o çax mekteb Arif Sağ bîbî ya, girêdayê Milli Eğitim bî yanî, hanî dîploma tu şikîne uca ra bicirê, zê konservatuar bî. Tabî uçka ez şîya, ez nota musa, îşte saz musa, repertuar sera xebetî, ama no repertuar tabî ê tirka bî, yanî tirkî bî. Alevî deyîş, alevîya, ya kî Tirkîye ke her welatê Tirkîye her ca yanî. Uca ra mi dîploma xo guret. Tabî uca malimê ma vengê mi ra hes kerd, vat ma to rê jû kaset virazîme. A serr serra 87, 88 ê serran de yanî. Jû kasetê mi vecîya, Arzu Hal Eyledim. Yanî kilamê alevî, deyîş alevîyan bî. Tabî o çax ez doman bîya, mi fam nîkerd, yanî doman derken ê kilamê alevîya ti zana, însan gerê tayê felsefeyên bizano. Ha, felsefeyê û bizano yanî. Ê ke îdraq mekerê, ti vana vengê mi weş, ez vana yanî, hanî. Ya. Tabî ê serra de mi zaf heval dostê rind nas kerdî. Hasret Gültekin, Fırat Başkale, Abuzer Karakoç, Kadir Karakoç, Oğuz Abadan, Mustafa Karaçeper, Hüseyin Aydın. Nê pêro hevalê ma bî yanî. Tayê Zazay bî, tayê Kurmanc bî, tayê Kurdên Alevî bî, Alî Koçgirî, Hasret uca ra bî. Wexto ku Turgut Özal hanî yasa vet va ke milet şikîno, hanî Kurd şikînê kilamanê xo kaseta vecerê, yasaya nîne vecîyê. O çax Hasret jû album viraştbî Newroz, navê kaset, namê kaset Newroz bî. Qapaxê dê de resmê jû koçer bî, fekê koçer sera jû bant bî. Enstrumantal bî ama. He, enstrumantal bî. Hasret vak bê nê kaset de di hîrê kilama vac, hala ma qet kî ma no yasax çiqa wişto ra, çiqa nêwişto ra yanî. O çax mi Newroz jû de poncî kilamî Zazakî û Kurmancî yanî pîya vatî. Tabî o kaset hîrê heftê de 80,000 rot. 80,000 devrim o yanî, hanî en meşhur sanatçı Tirka ondu noroşnen. Çünkü yanî o wext veyşonê bî, veyşonê Kurdî, veyşonê Kurdî bî o wext. Milet zaf vêşan bî, zaf merexdar bî yanî. Ay ra raverî kî zaten Beşir Kaya bî. Beşir Kaya tirkî vatî ama tey le, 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 lo, lo, daye, bavo, bira, yanî kelîmeyê dîrî kelîma tey amêne şîne. Ma ê rê vokal kerdine, ma ke ê heşnêne ma vatêne o zonê ma êno goşê ma. Tamam mı? Kilamê Kurdî bi tirkî vatên. Ya, melodî, yanî, kilam Kurdî, melodî Kurdî, tabii, ama qelbê dîna, qelbê dîna, dilê dîna ewk bî, Kurdî bî. Belê. Neyse işte Newroz ki vecîya onda ame firotin. Piştî ponc şeş aş bî, ma Newroz didi. Didi, Newroz didi. He, Newroz didi viraşt, Newroz didi de kî ez û Riza Akkoç ma pîya vatî. O kî zaf rind ame, yanî ame ewk. Velhasıl hetê ra mi muzîka Kurmancî, em vajî Zazakî, çunkî wext ke ma Varto de ma çî sîyaset nizantêne. Ma vatêne ke ma herhalde köylü me, gundî me, coka ma nîya qesî keme. Nê şehirlî yê. Xizir bo, ma nizantêne ma yanî çik me. Ma vatêne ma herhalde dewijê Tirka me yanî, hanî. Hond ke ma nizantêne. Wextê lîse falan amo herhalde wextê 12 Eylül yanî o rid ra zî binê a polîtîkê bî. Tabî, çunkî pîyê mi memur bî ya. Ma şehîr ra dûr bîme. Pîyê mi elektrîk makînîstî bî. Ma jî ewk de bîme pîl yanî, devlet lojmanî, yanî alî ewka bî, pîyê mi memur bî. Ay ra kî ma memur nas kerdêne, qaymeqam û belediye başkanı yo, yüzbaşı yo, ma yê amêne şîne, ma yê nas kerdêne. Ama ma yê şî sîyaset nizantêne. Mi Îstanbul de fam kerd ke ma kam me, ma çik me. Qey zonê ma nîyanêno, ma qey Zazakî qesî keme, ya kî qey Kurmancî qesî keme. Tabî Firat polîtîk bî, Hasret polîtîk bî, ez îna ra musa yanî. Aye ra kî tabî mi va o zaman ez zonê maa xo vana, ez qey zonê tirkî vacirî. Sera 1995an de mi dest bi Mîro, albuma Mîro mi ma viraşt ve album ma mîro hem kilamê ku Alevî vatêne ma, wala ma Alevî me, ma Kurd nîme, în vatêne ya. O album îne rê bi qapax, yanî înî uca ra kilamê xo heşnayî. Çunkî îta heta ti kanit mekerî kes buar nêbeno. Ay ra kî îna kî zaf, yanî o het ra kî zaf însan ma ard alîyê sîyaseta kurdan. Yanî tesîra muzîk zaf bî. Nika ez vana jî mîro to rê vacî, ti mîro ra zaf hes kena. Ez to rê, xora mi va ez vacî, mîro vacî, çunkî kilamanê to ke ez zaf tira hes kena, yew mîro ya, vacî, ti ma rê behs bikir, no albumê mîro to Husên Erdem şima sinî xebitê, sinî ard werte. Tabî. Mîro vacî cuwa pê wazena. Mîro vacî pey de qesî bikir. Tamam, ma xo ma Hüseyin Erdem xo vîra mekimi, çünkü Hüseyin Erdem hem şahsiyet zaf muhîm o, hem zaf emegî de ma sera esto, kultura ma sera esto. Ma behsê de bikimi. Qesbê mîrê min qir û hêşîn. Qesbê mîrê min qir û hêşîn. Terî dilîze li ser ningê başîn. Terî dilîze li ser ningê başîn. Birînê mîrê min pir giran e. Birînê mîrê min pir giran e. De dilê min jî wî ra dibêşe. De dilê min jî wî ra dibêşe. De mîro, mîro, mîrê mîran. De mîro, mîro, mîrê mîran. Karê te çi li Sêwazê li nav ma cîran. Karê te çi li Sêwazê li nav ma cîran. De rabe, rabe, mîro rabe. De rabe, rabe, mîro rabe. Xeba sibê pir xirabe. Xeba sibê pir giran e. boze. Hesibê mîrê min xêr û boze. Derê ra mere rê bi toze. Derê ra mere rê bi toze. Dilê qengawî ji wî sûye. Dilê xengawî ji wî sûye. Delo mane jî bile bû boze. Delo mane jî bile bû boze. De mîro, mîro, mîran. Vengê to vecîyo. Mîro, mîro. Ê mîran. Karê te çi li sewazê, li nav mal cîran. Karê te çi li sewazê, li nav mal cîran. De rabe, rabe, mîro, rabe. De rabe, rabe, mîro, rabe. Xeva sibê pir xirabe. Xeva sibê pir girane. Saet weş, saet weş, zaf spas kena. Ez wazen tor vac, la ez xeripnen, yanî orada ra ez Nê, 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 nixeripnena. Ez tim, tim vana, yanî bi rastî, raşta, kilamê ku hetê cinîyan ra amê vatiş, hetê cinîyan ra amê viraştiş, yanî nê kilam yewna qide weşî, yewna qide tesîr kenî merdim ser o, yewna qide ginenî merdim rê, yanî ruhê merdim teslîm genî. Yanî na zî yew kilama ku way birayê xo ser vata. Ya, ya. Tu belkî çî wazena vacî vac ama gorê ma hever o qide zananê ki na kilam wayê Alîşan Beg ey ser vata. Alîşan Beg ti zana, Koçgirî de lajê Mustafa Beg o. 1920 de hereketê Koçgirî de serekan ra yew bi. Ama cewab tay zî vanî ku Sadiyê Telhê bi, embaz Yad Mehmud Ebas o, mesela endamê Azadî, merdim Xalid Cibrîl o, Qarliwa de mendêne. 1942 de Sîwas de, yanî esîr bi, tepişte bi, hepisxane de bi, uca de ame dardkerdiş. Tay zî vanê ey ser vacîyaya, tu Hüseyin Erdem ra zî texmîn kena girewt na kilam. Ti se vana? Tabî na kilam, kilama Alî Koçgirî ya, miletê Koçgirî pêro na kilami zano. Belê. Tamam mı? Yanî o çax kam ke fetelîyo, şîyo, qeyd kerdo, ardo, dardo we, o vano ke min na kilami dîya. Kes, kes tawa nêdîyo. Her çî bîyo. Belê. Tayê kes zaf rew ferq kerdo, Heq razî bo, gureto, ardo, top kerdo, qeyd kerdo yanî. O karê ki yanî anonîm a, yanî yew way birayê xo ser vata, no way birayê xo ser vato, Alîşer sera vato, kilama Mîro, Sümeyra Çakır jî quble dayê vata, jî quble vata, vato ku îşte rocê ke jî çêneka ke kurda amê, en azından na goşdarî bo, aye rê jî fikir bo yanî. Belê, belê. Sümeyra Çakır iz Hüseyin Erdem pîya xebitîya. Tabii. Pîya bi navê Siwarê Çuçikan yew kaset viraşt. Tabii Sümeyra Tirk bî. Telafuz ya, yanî weş nêbi, bacê ez zana ti ameya îta, ti yew per ra şinî perwerde dînî, ti şinî dersanê muzîk, Köln de ti şinî mamostayanê başan het ders dînî, yew per ra zî Hüseyin Erdem a xebitîya, şima no kaset viraşt. Wazena binê behsê na xebat û perwerdeyê xo bikerî. Tabii, yanî wexto ku ma Mîro viraştî, ez o çax amên Ewropa şînî konsera, ez ucak menda, ti zana Köln de menda, çünkü ez şînî Köln, mi jû malima Almanî ra dersê veng guretine, yanî însan se vengê xo veciro, vengê xo se ya kero, çünkü însan şikîno vengê xo ya kero, berz kero. Zana vengî seke ti saz dana piro, mesela sazê xo ke er ti aşmê saz mecinirî, destê to îndî rind nixebetîne. Vengî kenono. Gerê ti vengê xo sera her roj bixebetî. Ma ha dersî guretînî, prîvat bî yanî, mi perê dênî yanî. O çax ti zana mi çiqa perê dersî jû saetî, jû saet Almanek ti zana 40 deqa wa, 45 deqa wa. 45 deqa normal. 50 mark mi perê dêne, 50 mark. Belê, raşt a. Xizir bi Xizir. Ez zan. O çaxî kî tabî mamoste Hüseyin Köln de, hona kî Köln de vineto. Ez şiya çê de, mi va ez mamoste, îşte album virazena. Ê va ke di kilamî estî, jû Mîro a, jû kî Suwarê Çuçikan, jû kî Arix, Hasret vat ama Arix jû kita xo vatbî. Yanî jû kubla xo vatbî. Belê, yanî Arix iz bi to amê naskerdene. Tabî, ama Hasret mi ra ravêr vatbî, jû kubla xo vatbî. Hüseyin, mamoste Hüseyin kuble binîk da mi, yanî a duyemînî kî ama hîrê kublê xo estê Arix. Ser û erdajî, yanî ser û deprem, serpa deprem ama nivîsandine. A kî Alî Koçgirî ya. Îşte va ke Sümeyra naya vato, mi goş ne sera. Heq ci ra razî bo, ew kî dêk dayme, yanî vateyê Mîro û vateyê Arix û vateyê Suwarê Çuçika. Îro du rojê tavli kurçî, kasê sibê sê rojê tavli kurçîkan. Kurdên Sovyet gotiye o stran, yanî wek böyle. Yanî çi, tabî, Huma silometî bido kek Hüseyin Erdem, ma îta ra ci rê selam kenî. Kek Hüseyin Erdem vaten na kilam vaten dadî mi zaf vatyen. O dadî xo ra musa o ena zaf. Vaten na kilam maya mi vatyen, vaten ez maya xo ra musaya. Ha, ma xo ra musa. Ha, hîn vatene, he, ben. Vatene, wina vatene. Belê, tu yanî sinî xebitîyayne hê teknîka, tu vate, muzîk, aranjman, yanî, Tabî Hesen can, o çax album viraştene zaf zahmet bî. Yanî ti gerê kilama top kerê, îzna dînan bicêrê, bikurê stûdyo, stûdyo hîrê çar aşmî vêrenê ra. Çunkî tu stûdyo ebe saetê kîra kena. Mesela ma vacime roja ponşeme saete 1 ra hatan saete 5 stûdyoyê tu yo. Tu hatan saete 5 çiqa îş kerd kerd, nîkerdî kî meneno hefteyo bîn. Ayra kî nika no waxt zaf waxtê pratîk o. Qay ma îta her kes sayfa xo YouTube esta, verê sayfa xo de nişeno ro, programê xo virazano, kilamanê xo vano. Aslında ke ma qayt keme, hem avantajê xo esto, hemî kî dezavantajê xo esto. Yanî ne xirab o, ne rind o ma şikîme vajîme. Belkî ma şikîme uyum sağlamış bikîme. Hanî ma çiqa nê lehê xo de şikîme virazîme, ê sera ma şikîme bifikirîme. Ma, yanî her wext merdim gerek şartan ra îstîfade bikero. Ey şartan, yanî, bravo, bravo, yanî, baş bişoxlo, baş kar biyaro. Ez, yanî texmîn o wext hunermend amêne yew ca pîya cînayne. Nika ez bawer kena zaf ra her hunermend bi xwu cîneno û ay stûdyo falan bi teknîk anê pîya het. Tabî nika mesela o çax kek Hesen, ma vajîme honde muzîsyen ênê stûdyo, her şey, her kes jû ruh dano a kilame. Jû sazê xo ra dano, jû kemanê xo ra dano, jû gîtarê xo ra dano. Êno uca nişeno ro, to de sohbet keno, ruhê kilame to ra, hanî ti ê ra vana na kilame behsa nêkena, Ti kena yî, hani bir havaya koymak diyorlar. Hani kena jü ambiyans, jü ambiyans virazeno. O ambiyans tabî ewk êno albuma ser. Aye ra albumî weş ê yanî, hani album o het ra weş o yanî. Ama raf karê di zahmet o kî yanî raştî. Zaf zahmet o. Belê, yew embaz, Laser Ware, yew embazo baş o, romanan nuseno. To ra çi waşt? Vîyert. Çayê Berbenga waşt. Hani mi ra verîn çaya Berbenga, bi Nilüfer bi çaya Berbena. Çayê Berbena nas kerda. Ti eşkena vacî ma rê çayê Berbena? Yanî her kilaman rê ju kuble, ju kuble vacirî. Tabî, tabî, yanî kilm, kilm, zaf. Çünkü kilamê ma zaf derg ê yanî. Tabî, tabî. Yanî mîro ma sohbet bikemî yanî. Tabî. Ti yo çî vaj, yo embaz yo kitab vaj. Kilamê ser bi xatirê hevalê xo, temaşekerdê xo ma vajî. Vajî. Çayê berbena, çayê zîbena, wê wê, çayê berbena, çayê zîbena, derdê to çik o, ma ra nêvana. Namê to çik o, ma ra nêvana. Wê. Dewê, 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 dewam wê wê, dewê, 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 emser bîya kewe, dewê, emser bîya kewe. Ez o şono gurbetîye wê wê, ez o sono xerîbîye, cigera mi to rê bîya leteye, cigera mi to rê bîya leteye. Çayê berbena, çayê zîbena, çayê berbena, çayê zîbena, derdê to çik o, ma ra nêvana. Namê to çik o, ma ra nêvana. Belê, saet weş. Belê, tu bi Mîro dest bi kerd, Mîro binêna mir klasîk yeno, binêna gelerî, bacê verra verra muzîk tu zî, yanî binêna bi ona zaf vengin, binêna ya, bi çok sesli. Enstrümantal. Erê, bi enstrümantal. Yanî çi bedilya raywanê muzîk tu, ti yoz ti wextko yo album virazena, ti sinî vîjnena kilaman, yanî repertuar sinî vîjnena? Tabî repertuar, ti zana ke Hasan, însan vengê xo, sawta xo, yanî însan zano ti kamcî kilam vacirî, to ra, yanî mesela çi muhîm a ke kilama ke ti vana rind derbazê goşdaran bo, yanî a pir muhîm a, tamam mı? Evet. Ez kî, yanî kilamanê henêna kena top, yanî kamcî kilame mi de rind xo îfade kena sa, Ez ê kilaman vana yanî. O kitabî wext wazeno, ti goşdarî kena, ti kasetanê ke ma wext go dewe ra top kerde ardî ma goş nanê dîna sera, ma ke şîmî welat, goş namê însananê xo sera, hanî mileto ke dewan de kilama vano, hanî kalikê ma, pîrê ma, hanî welatan de. Ya kî derdor ma de muzîkvanê hevalê ma estê, ma îna rê goşdarî keme. Mesela tay kilam estê, jû hevalê tu muzîsyen vano, tamam, yanî eyvallah vato. Ama wext ke tu vana a kilame daha parlamiş bena. Belê. Yanî fam kena hanî. Belê, belê, belê. Vanê mesela, ê hevalan kî mi ra vanê, tu ki vana ya jî kesî bînî kenêne mesela yanî, ne ki tenê mi rê. Belê. Kilamê to de xo îfade vînena. O çax milet ferq keno ku vano vay na kilamê bî çiqa weş a mesela. Belê. Kilamê tirkî eten, mesela ez tirkî hevalê dostê mi ma kim top benê ma strana kilaman vame. Vanê yaw na kilamê honde weş bî ma, wellahî ma saye to de na kilam ferq kerd. Belê, yanî mesela Çayê Berbena cuwaver zaf hunermendan vata. Sira embaz vano mi Nilüfer de ferq kerda na kilam. Yanî, yanî, wina çî zaf o tabî. Ay çî, yanî hunermendî bînadêk çî en neso. Mesela ma vacî ma Gulistan Perver goşdarî keme ya. Belê. Mesela Gulistan Sînano zaf rind vato. Were Sînano lo, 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 ez benda te mi lo. Mesela Gulistan, na kilamê Gulistanî de xo kerdo werte, îfade dîyo. Belê, belê. Ya kî îşte, yanî zaf çî ma şikîme vacîme yanî. Hanî mesela Aynurî Keça Kurdan Şivan vato, başka kes vato ama Aynur na kilam vato, a kilam Aynurî de bîya meşhur, bîya. Belê, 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 ya. Xo îfade kerdo. Yanî, Dar Hejîrê wina, yanî Dar Hejîro kî ebe vengî day amo werte, bîyo weşan yanî. Fam kena, henî çî enê yanî. Ya belê ma, mîyan ma Kirdan Zazayan de vanê hetî Sorek û hetî Gimgim de kilamî Zazakî kêm ê. Ti se vana? Yanî ti... Kêm ê ya, kêm ê. Yanî Varto zaf bîyo asîmîle, şikîm na vacirî yanî. Belê. Tu hanc yew çend kilamî Zazakî Varto ra vayî ez texmîn ken. Wellahî bîllahî Varto de ez to ra vacî çand kilam estê. Mesela Çepkî. Nînna vata? Ha? Nînna, nînna, akî nînna, he. Yanî zaf kilam çin, ez honde şîya oşka fetelîya, yanî mi va ke ez kilamê ewka bî. Çênê, çênê, çêna şarî, çim sîyayê burî barî. To va ez gula tek bilbila, çim verdo xortê şarî. Mesela na kilam mi vat yanî. Ina ma govenda de ma nay vatî. Belê, belê. Ma zî govenda de zaf vatî. Ya, şima de bî na kilam a, şima de bî? Esta, nînna nînna zî ma het esta, nînna nînna zî ma het esta, versiyonî yê, qal, vateyê, binêna cîya yê. Muzîk, melodî, yanî. Tabî, tabî. Zê Çolîg de, Çolîg de esta. Belê. Ya belê ma bîya meselen aktuelun ser o. Niha ez zana tu çend album viraştî, o wext şima bi albumuna îdarê xo kerdêne, şinî konseran îdarê xo kerdêne. Ez texmîn ken nika album zaf nînî rotiş. Nika ma yanî hunermend sinî îdarê xo kenî, ti se vana, weşdara, weş yanî temaşekerdon rê no cîhet, no babet, no mesaj esto? Ya, wele tu zaf problem rind ard werte. Nika tabî o waxt derbaz bî. Îndî ma kewtîme waxto dîjîtal. Waxto dîjîtal de aslında hanî pratîk o, qeyî pratîk o. To ke kamcî hunermend a hela hes kena, goşdarî bena, ti şona îşte YouTube de ya kî Facebook de ya Instagram de abone bena, taqîb de kena, tıklamış kena, tık tık, hanî vanê ya. Belê. Çiqa ma vacîme aboneyê to zêde bo, çiqa kilamê to zaf bê goşdarî, ti dîjîtal alan ra heq cêna. Nika mesela ez vacirî hîrê aşme de rê Mîyor Bîr, yanî Mîyo Bîr çik o? Yorumcular Birliği, yanî kamo ke kilama vano, yanî vato, yorumcu zonê ma de çik o? Ma vaj deyîrbaz, vatox, yanî deyîrbaz. Vatox, ya, deyîrbaz, deyîrbaz, heqê deyîrbazî yanî, hanî söz, müzik, gotin, vate o müzik nîyo. To vato, vengê xo to do, a kilam Yorumcular Birliği vanê. Uca ra ma vacime 500 TL êno sa, tamam mı? Çiqa dijital alan de to kilamê to goşdarî bê, bêrê war, îşte, ew bibê, o pere beno zêde, hiç olmazsa o pere ke zêde bo, tu şikîna uca ra xo geçimê xo bikerê. Belê. Jü, ê didi, ma miletê, welatê ma çin o. Yanî esto, bindest o. Welatê ma esto, bindest o. Zerrînde kurdî ya, vallahi no. No, belê. Ez, na zaf weş bî, ez yew mudet cuwa ver şiya Berlin de yo çî bî, yo, ma vaj pêşengeh bî, resim, vîdeo, uca de nuşt bi bê welat. Mi va bê welat xelet o, welatî ma esto. Sego to va welatî ma esto, bindest o. Yanî no slogan zaf weş o. Nê binusnê, welatê ma esto, bindest o. Aye ra kî tabî ma nê alî de bê wayîr îme. Çunkî welatê însan ke bibo, însan, yanî cesaret esto, her çîyê to esto, qurumê to estê, xelkê to to taqîb keno. Nika ma mesela miletê ma kurd pêro ma kî nas nêkenê. Mesela gencê ma yê newê ke pîl bîyê ma nas nêkenê. Belê. Çunkî îndî ê kî asîmîle benê. Yanî çunkî no şehîr hayatê Ewropa, şehîr her çî goro, goro. Belê, belê. Ez nêwazena şikayet bikirî. Ez vana ke qismetê însan çik o sa, însan aye vîneno. Ama çiqa destê miletê ma rê esto sa bimusiro, dijital alan serba muzîkê kurmancî, zazakî, soranî, yanî kurdî yanî pêro. Hunermendanê xo taqîb kerê, kam beno bibo. Qe ferq nêkeno. Hes kenê, hes nêkenê. Muhîm nîyo. Yanî to ke abone bi, ti pere nêdana, daha zerar nêkena. Tu goşdarî bi, daha zerar nêkena yanî. Tabî. Pekî ti no demê wextî korona de, ti ha semedê ku ti Îstanbul de cuyena, yanî hukmatê Tirkîye, yanî o ardim kerd hunermendan rê, şima no dem sinî derbaz kerd? Ay canım ya, Rüken Özbek, Rüken ya, vana esto bindest o, çok güzel bir slogan. Rüken'im, seni öpüyorum hayatım. Güzel arkadaşım Rüken'e, zaf emlakçıyêk rind a yanî, zaf rind a. Şima ser o. Ma silam, ma silam kenê îta rê, belê. Vano Şîrovan, ha, Şîrovan, zaf süper. Ay, cênî amayî ya, cênî amayî ekranê ma, zaf rind o to dî, êvar baş, Roza. Belê, yanî mi va, yanî bê cinîyan xo tamê tuway çin o, la muzîk bê cinîyan qet nêbeno yanî. Ez vana her wext vana. Yanî deyrê tor weş cinîyan vatî. Yanî cinî vanî. Hele hele kurdî. Yanî kek Seyîdxan jû kî ê meslek birliği ma, yanî meslek ê hunermendan ma vacime MESAM, MSG, MÜYOBİR, hunermendê ma lazim li îta aktîf bêrê. Yanî ma tay pey di vindeme. Ez mesela nê di kongre de mi zaf qîyamet koparmiş kerd yanî. Mi va ma kî estîme. Ez bîya yew kî yanî endam jî. Ama tabî vanê ya hanî kam koltuxa de nişeno ro herhalde uşka zaf îstîrahat keno, niwazeno ca rawzero. A mesela müzik, hetê no meslek birliği ma de kî esto yanî. Yanî welat de ma vac seranserê Tirkîye de zaf hunermendê kurdan estî. Giranê în ê kurdan nê dezgehan de esta çin ya, nê dezgeyê tu vay? Giranîya ma, yanî muzîsyenê ma pêro endamê nê caanê, yanî MESAM endamê. Endamê. Fakat sankî yanî ma honde hîn xo ewk dîyo ke, yanî ti zana min emser na zaf ferq kerd. Yanî ya ma uca nişkîme vindîme ya kî ma uca nişkîme yönetmiş bikîme yanî. Belê. Qey ma nîya fikir kerdo, kam ma ra nîya vato, belkî o baskı yanî, hanî ma ferq nîkerdo ke ma nîya xo nîya vîneme. Ti zana ez se vana, ma ferq nîkerdo ke ma xo honde pey de vîneme. Na ser ma ferq kerd, ma hevalanê xo de qesî kerd, pêrûnêk va yanî ma destek dame to. Ama Înşallah serne, yanî di ser rê seçim beno ya. Belê. Ma xebetînî înşallah, ma kî oca de beme yönetici. Belê, heta nê serranê ma vaj 90 ra ver, no pîyase de kurd çinê bî. Semed ku kurdkî qedexe bi, hunermendo ku kurdkî vatyen çinê bi pîyase de. O rid ra normal o kurd binê tepîya mendî, binê pêd mendî ay dezgehan de. Tabî, tabî. Yanî vera vera mumkun o ku ay dezgehan de zî, yanî çîyê giranîyê kurdan bibo. Wazena ma rê yewna yew kilam vac, ma hê yavaş yavaş amê peynî çî, yewna yew kilam vac, bacê ma sohbet xo dewam kên. Wazena se vacî, kam vacî? Na, mi va wexto ku mi albumê mi Revîngî vecîyay bi, ez şîya MESAM, sekreter de ez nişta ro, mi va ke ez ama ez bena üyeyê îta. Çenk va ke qay album min kerd, va ke no zon yasa de, yasal nîyo, ez nişkena to üye bikerî. Ez uca ra berbîya vecîya, ama onca ez şîya mi Ethem de qesî kerd, Ses Plak, yanî hevalanê xo de, yapımcıya de. Nêno vîra mi, ma se kerd nîkerd, ma bîme endamê meslek birliği ya. Yanî ma zaf zahmet, bütün miletê ma, her alî, tok zahmet kî dîyo, nivîskarê ma kî pêro yanî. Çi heyf o. Welat merdim bindest bo, bê zehmet nibeno. Yanî, ayra ke ez niwazena ewk bikerî yanî. Malan bar kir lêlê, çûnê waran lê, dînê lê, dînê lê, dînara min. Malan bar kir lêlê, çûnê waran lê, gewrê lê, rindê lê, hevala min. Goştê me xwar lêlê, mişk û maran lê, dînê lê, dînê lê, dînara min. Goştê me xwar lêlê, mişk û maran lê, gewrê lê, rindê lê, hevala min. Sewî ma meylêlê ber dîwaran lê, dînê lê, dînê lê, dînara min. Sewî ma meylêlê ber dîwaran lê, gewrê lê, rindê lê, hevala min. Ez kewne bûm lêlê, qefes kirim lê, dînê lê, dînê lê, dînara min. Ez hirç nebûm. lê, kedî kirim lê, gewrê lê, rindê lê, hevalan. Ez kewne bûm lê lê, qefes kirim lê, dînê lê, dînê lê, dînara min. Ez kewne bûm lê lê, qefes kirim lê, gewrê lê, rindê lê, hevala min. Ez hiç nebûm lê lê, kedî kirim lê, gewrê lê, rindê lê, hevala min. Malan bar lê lê, çûlê waran lê, dînê lê, dînê lê, dînara. Spas, ti zana ena derê Çewlîg a. Yanî ena derê zaf yeno vatiş. La ê ku na dêr, yanî raşt vûnî, înan ra yew a ti. Û mi her wext, her ca vato, ez tu zaf teqdîr kena, ti karê xwu rind kena, karê xwu cidî gena. Û ez, yanî hunermend, yanî Nilüfer bi rastî zaf xebat kena, cigêrayîş kena û wanena û karê xwu rind kena. No zaf zaf muhîm o. Çunkî merdim çi kar keno, ganî ay karê xwu cidî bigiro û rind bikiro. Rind bikiro, ya. Zaf spas kena keko. Spas weş. Tu yew midet o album niviraşto, ti nika çinay ser xebitîyena, programê tu çi esto? Wili keko, mi hîrî, yanî hîrî tenê projeyê mi hazir ê. Klasîkê Zazakî, klasîkê Kurdî duyemin, yanî didi. Belê. Kilamê heq û heqîqat, kilamê ma vajîme yaristanî, Alevîyan yanî. Belê. Yanî kilamên spirîtuel, manevîyan. Belê. Pekî ay kilam kam ziwan ra yî? Nika Zazakî, Kurmancî, ê kî Tirkî yê. Ama yanî ê ku seba ê olî, ê dînî Tirkî yê. Yanî ê Tirkî ama zon uca muhîm nîyo. Ê vatê zaf muhîm ê, vatê xo zaf weş ê. Zaf. Ya belê, madem amê nayê ser o, ez zana ti yo kew Elewî ra yena. Yanî şima het muhaqqaq cem iz bînî, gelo nê ceman de kilamî Zazakî, Kurmancî, yanî sinî bî, est bî, çin bî, ti zana, nizana, sinî bû şima het? Çin bî. Yanî ez ki, kek Hesen, ez nizan, belkî ez raşt nizana ama mi ki ez xo fam kena, nêkena. Cemê Alevîyan de, çunkî Alevî ki tersenê yanî dewlete ra. Belê. Tersê xo ra îna kî kilamê Tirkî vato, yanî deyîşan vato. Çunkî o çax mumkun hem ti Alevî ya, hem ti Kurd a. Hemî ki ti cem virazena, yanî ti Îslam red kena, ti cem virazena û ti Kurmancî uca vana. Yanî direkt tu kişenê yanî. Ti zana? Ez bar kena aye ra, milet ma o ki Kurdên Alevî tersê xo ra zêdetir Tirkî vato. Zonê ma Kurmancî ya ki Zazakî de zaf kêm ê. Belê, belê. Ama îta şikîna mijdanî bidirê. Ama yanî no hona kesin nîyo kek Hesen. Înşallah kesin beno. Davut Sularî hetê Erzingan ra wo. Belê. Zaza wo. Belê. Kilamê ki Davut Sularî Zazakî viraştî, ez to ra vacirî, heta na roje Zazakî yo hondo pak û hondo dînî, yanî dîn ma vacime, dîn nîyo çunkî o. Sufî vacime, tasavvufî vacime, tasavvuf, belê, belê. Însan honde û no zon aynen, yanî ne mumkun o ki bizan bo binivîsniro. Jü kilamê mi vata, klasîkên Kurdî de ha wayîr o. Belê. Ha wayîr o, ha wayîr o, kemer persana wayîr hîmmet o. Hînî vozdanê safî sit o, ti ke cedê celalê ma pers kena, çelê zimistan de bağ bostan ramito. Belê, ez na edebîyata vat ya, edebîyat de de qatî. Nika tabî torna dê îta esta. Mi torna dê de qesî kerd, torna dê soz do mi. Berrin Sularî. Mi vate ke gula mi, hetan ez to ra vacî ma a dawetê programê TRT Kurdî kerd amê, o çax tayê mi ra hêrs bî, îşte ti kalikê ma ra vana no Zaza û Kurd o, îşte hîn mevace, yanî ez hînî fam kena, normal o. Ama nika ay kî ama, yanî bîya nêzdîyê ma. Mi va ke qaye nê kilam, kilamê Davut Sularî, kilamê helqî, ê to nîyê, ê kes nîyê. Zonê ma kes zêde nizano vacero kilamê tasavvufî. Ti heq kena, pîr kena. Ê qayda ma biyarime, ma înî goşdarî bikime, ma nî ra kilamê Zazakî Davut Sularî jû proje virazime. Zaf hol, zaf hol beno. Zaf hol beno. Yanî nika no, na proje mi hîn heyecan dana mi ki, yanî ez vana ez fir derî qeyî hem kilamê mamosteyê ustad Davut Sularî vînd meberê, yanî çunkî qey vînd berê ya. Zonê ma, çunkî zono ku o qesî keno, nivisneno Zazakî de, o zon ma rê lazim o. Yanî ê kelîmey, ê vatey, ê nerîn ma rê lazim ê yanî. O dewlemendîya zonê ma wa. Ziwan bi edebîyat eşkeno bijîyo, bi edebîyat dewletî beno, bi edebîyat eşkeno, yanî xwu verd bero. Bê edebîyat ziwan nibeno tabî. Mi eşnawit bi Davut Sularî, yanî kirdkî kilam vatî. La no zaf çîyo baş bi. Înşallah, înşallah beno. Çîk ez îta çî îlawe bikirî, ti zana, di, yanî niviskarê cîgirayê ma yê erjayê estî, Mehmet Bayrak û Munzur Çem, gorê xebatê înan, kilamê cem, yanî Zazakî û Kurmancî estî, yanî qismen estî. Înan qismen estî, qismen arêdayê. Yanî hetî Elbîstan ra, hetî Maraş ra birêz Mehmet Bayrak kilamê Kurmancî arêdayê. Hetî Dêrsim ra zî birêz Munzur Çem tay kilamê arêdayê. La ez texmîn kena, ma vaj pêroyî hêna zaf, inî serranê peyînan de hêna zaf tirkî, cem de tirkî yeno vatiş, na raşt a yanî. O çî heq to esto. Belê ma bi 50 deqa vîyertî. Jû rica mi esta keko. Eke beno sa peynî program de stûdyo de kam hevalan vace kilama klasîkîn kurdî ra ha wayîr o, miletê ma goş ser niro. Nika ni program de pey de. Eke şima kitabê munasib vînenê se. Belê ma eger bieşkî amade kirî, YouTube, mesela YouTube de problem esto. Eger çîyê bibo, yanî ma vaj heqê telîf YouTube de bo, ma nişkenê îşte. Aha, tamam, mi fam kerd, tamam. O problem esto, wa temaşekerdoyê ma zî bizanî, wexto ma yo kilam îta de vila kiri û YouTube de heqê telîf bibo, çî vindarnenî. Yanî program vindarnenî. O rid ra ma îta de temaşekerdon xo ra vacê, wa ha wayîr goşdarî bikerê. Yanî miletê ma o Zaza ki mereq keno, klasîkên kurdî ha wayîrî û ê Davut Sularî. Zaf kilamê ki weş. Belê ez zana, tayê cinî hunermendê deyîrbazê kurd estî, tu ez ti bi qîmetî înan esto. Ti wazena behsê înan bikirî, yo silam înan rê bişawî, nî şî rehmetê, nî weşî. Ê, o wextê ma de mesela serê newa heştan de, newan de, ez bîya, Rojînî bîye, Yekbûnî bîye, Yekbûn tayê zaf aktîf nîbîyêne ama Beser Şahîn bî, Gulistan Perwer bî, ma ra tepîya giran giran tabî Aynur zaf amên lê mi, çê mi de, lê mi de vinetêne, zê wa mi bî yanî, mi ra qic bî, mi zaf aye sera emegê mi esto yanî, zaf emegê mi aye sera esto. Ez zana. Aye zaten zê mi vatêne. Yanî milet ki goş nayêne de ser, vatêne Nilüfer, no Metin Kemal de jû vokal esto, to vato ya, no vengê to yo, ma nê no Aynur o, Aynur o, Aynur o vato. Belê, ez zaf zaf spas kena. Wazena mesajê xo peyên, qalê xo ya peyên vacim, ma bername, program qedinî. Ez şima rê pêrune rê zaf sipasdar a, keko, destê to weş bê, programê şima zaf weş o, ez her hefte kî temaşe kena, yanî ki programê şima bî. Kamo ku keda xo ser derbaz bê, şima rê teşekur ken. Ê ki ma temaşe kenê, şima rê teşekur ken. Bimen weşî da, şewa şima bi xêr, çimanê mi ser. Zaf zaf spas kena. Ma yo wexto zaf weş pîya ravîyarna. Derbaz kerd. Ez embazanê teknîk, Hozan Newroz, Kek Mehdî û heme xebatkaranê Çarpel Medya rê spas kena. Heme temaşekerdoxan rê spas kena. Heme embazan ke îta de komentar nuştî, destek da ma, spas kena. Şewê şima bimûno weş, bimanenê weşîye de heta bernameyo bîn. Şima ser, şew baş. Şew baş. Şima bi xêr. Ez digeriyam, mi xwe li çol û çiyan. Ez digiriyam, mi xwe li kolanan. Kîjan gul a min e ji baxê cîhan. Kîjan gul a min e ji baxê cîhan. Ez winda me, ez birîndar im, kî me ez nizanim. Winda me, birîndar im, kî me ez. Ez winda me, ez birîndar im, kî me ez nizanim. Winda me, birîndar im, kî me ez. Li ezmanê bê dawîz perşikestî. Ez dilê zarokekî hevî şikestî. Ez hêstrê dayikek dil şikestî. Ez hêstrê dayikek dil şikestî. Ez winda me, ez birîndar im, kî me ez nizanim. Winda me, birîndar im, kî me ez. Ez winda me, ez birîndar im, kî me ez.